Сахаты фат размӕ ӕнӕрынцойӕ згъоры ӕмӕ та уын йӕ рӕстӕгыл мах къутӕрты Аида. Ӕмӕ Моргуаты Лада, зӕгъӕм, уӕ изӕр хорз. Тӕргӕйтты мӕй дӕсӕм бон ӕмӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоныл сӕмбӕлыдысты архивы кусджытӕ. Бӕрӕгбон къӕлиндармӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыд 2003 азы тӕргӕйтты мӕйы дӕсӕм бон дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ 1702 азы раст ацы бон Петр Фыццӕгӕм сфидар кодта уагӕвӕрд генералон регламент саразыны тыххӕй. Ӕмӕ уӕд бахъуыд историйӕн ахъаз гӕххӕттытӕ фидӕнмӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй службӕ саразын. Афтӕмӕй фӕзындысты архивтӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы архивты ӕфснайад ис 500 милуан ӕрмӕгӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй рагондӕр ӕрмӕджытӕ хауынц иуӕндӕсӕм ӕнусмӕ. Цардимӕ ӕмдзу кӕныныл архайы цӕгатирыстойнаг архивон службӕ дӕр. Ам хъахъхъӕнынц стӕм архивон документтӕ, фенӕн дзы ис алы дуджы ахсджиаг къӕпхӕнтӕ. Уыйбӕрц ӕрмӕджытӕ хорз уавӕры дарын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Архивон фонд ӕппынӕдзух хъӕздыгдӕр кӕны ног документтӕй. Фонды кусджыты руаджы фӕзынынц сӕрмагонд къӕлиндартӕ, саразынц равдыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕ, рауадзынц мыггӕгты ӕмӕ хицӕн бинонты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Цыбыр дзырдӕй архайынц, цӕмӕй царды диссагдӕр цаутӕ рӕстӕджы фӕлмы ма аззайой, фӕлӕ сӕ адӕм пайда кӕной. Сӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ бӕрнон куысты фӕдыл сын арфӕ кӕнӕм мах дӕр. Ныр та ӕрцыд рӕстӕг йе рвылбоны царды хабӕрттӕ рахизынмӕ дӕр. Нӕхи ӕрвылбоны. Нӕхи ӕрвылбоны царды хабӕрттӕ ӕмӕ сӕм цӕй рахизӕм. Уӕрӕсейы иу милуан 100 000 цӕрӕн хӕдзармӕ бауагътой ӕрдзон газ. Ахӕм нымӕцтӕ фехъусын кодтой Уӕрӕсейы хицауады цур арӕзт координацион центры. Ӕргом здӕхт уыд 2021-ӕм, 2025 азты Уӕрӕсейы регионты газӕй ифтонг кӕныны программӕмӕ дӕр. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой 15 600 километры газуадзӕн хӕтӕлтӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны райстой 3797 курдиаты. Уыдоны бындурыл бафыстой 3749 бадзырды. Газы хӕтӕлтӕ бахӕццӕ кодтой 3484 зӕххы хайы арӕнтӕм, 2609 фӕлхастгӕнӕджы иугонд сты ӕрдзон газмӕ. Ныридӕгӕн газ цы хъӕутӕм бахӕццӕ, уым кусы президентон программӕ, цӕмӕй ӕрдзон хорзӕх хицӕн хӕдзӕртты медицинон ӕмӕ ахуырадон кусӕн уӕтты цурмӕ ӕнӕ уӕлӕмхасӕн фиддонтӕй бауадзой. Ацы аз цы программӕ рацыд, уый та ӕххӕст кӕндзысты 2030 азмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ республикӕ газӕй ифтонггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй та ныхас кӕнӕм Газпром газораспределение Владикавказа Аллагираг хайады сӕйраг инженер Годжысаты Ирбегимӕ ӕмӕ дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр хорзӕх уӕд. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай ӕмӕ кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Цӕгат Ирыстоны газы куыст парахат кӕныны фӕдыл фондз азы размӕ арӕзт ӕрцыд программӕ, йе мгъуыд уыдис домин фӕндзӕм аз цӕмӕй фӕуа. Куыд зонӕм, афтӕмӕй куыст цыд Алагиры районы дӕр. Нӕ? Цавӕр бӕрзонд хъӕутӕм уагъд ӕрцыдис газ ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын бӕлвырддӕр радзур, программӕ куыд ахадгӕ рауад районӕн дӕр, стӕй цӕрджытӕн дӕр. Изӕртӕ хорз иу хатт ма зӕгъын, газы хӕтӕлтӕ федералон программӕ дыууын фыццӕгӕм азы нӕ паддзахады сӕйраг Владимир Путин куы загъта, алы хӕдзармӕ дӕр, алы хайадмӕ дӕр газ бауадзыны тыххӕй, уӕдӕй абоны онг фондз азы рацыди ӕмӕ ахсджиагдӕр уыди хохы хъӕуты газ бауадзын. Уый тыххӕй мӕ быдыры цард ӕнцондӕр, хохы цард зындӕр у адӕмӕн. Уӕлдайдӕр ма ӕртӕккӕ хохы чи цӕры, уый дон сты Зӕронд адӕм ӕрыгӕттӕ сӕхи горӕтмӕ райстой ӕмӕ, хъыгагӕн, абон хъӕуы цӕрынц ма зӕронд зӕрӕдтӕ. Ӕмӕ фыццагдӕр уыди федералон программӕ, куы байдыдта, уӕд хохаг хъӕуты газ бауадзын. Уыцы хъӕутӕ уыдысты фыццагдӕр Алагиры районы Зынцъар, Бинагунал, Уӕллагунал, Дагом, Цъамад, Абайты хъӕу, Хуыкъали. Кӕцыты газы хӕтӕлтӕ конд ӕрцыдысты ӕмӕ дзы йе рвонг уже газ судзы. Искуы ма дзы иу хӕдзар баззади, иннӕтӕм газ уагъд ӕрцыди. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Дыууын фӕндзӕм азы, куы зӕгъӕм, уӕд газы хӕтӕлтӕ скодтой Зӕрӕмӕджы Грецӕй Мамысоны. Курорт кӕм аразынц, уырдӕм 14 километры ӕмӕ 200 метры. Уый ацы уаццагмӕ нӕ 2005 азы онг. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр хъӕутӕ газ нӕма ис, фӕлӕ архайӕм, цӕмӕй уым дӕр газхӕтӕлтӕ конд ӕрцӕуой алкӕй хӕдзарон дӕр уый тыххӕй. Уӕлдай нӕу, иу хъӕуы иу ӕви дыууӕ цӕрӕджы ис, уӕддӕр уадзут сӕм, нӕ? Федералон программӕмӕ гӕсгӕ уадзӕм. Бамбӕрстам. Гъер ацы аз ма райдыдта дыккаг программӕ, уый та хӕсдзӕн 2030 азмӕ, нӕ? Кӕд мӕ зоны сӕ уӕд. Йӕ фӕлгӕты хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой ӕрдзон хорзӕх кӕй хонынц, уый дӕр. Стӕй ма, куыд зонӕм, афтӕмӕй ис цавӕрдӕр мидпрограммӕ. Уый ӕмбарынадмӕ гӕсгӕ ис ма куыд уӕлӕмхасӕн ӕфтуан, зӕгъгӕ, нӕ? Гъер уый цы ххуыс у, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Йӕ уый та айдагъ федералон программӕйы уӕлдай ма нӕхи «Газпром» газораспределение республикӕ ӕмӕ Минджыкыха, уыдон дӕр хӕхбӕсты цы гыццыл хъӕутӕ ис, мӕнӕ афтӕ кӕмӕй загътам, иу хӕдзар, дыууӕ хӕдзары, зӕгъгӕ, нӕхи тыхтӕй кӕй скӕнын у нӕ бон, уыдон уыцы республиканский программӕмӕ бахастой ӕмӕ сӕ кӕнынц. Дыууын цыппӕрӕм азы сарӕзтой Уарцъейы хъӕу, Стӕй уӕд Слас ӕмӕ Поты фӕз ӕртӕ хъӕу, ӕртӕ хъӕу иумӕ уыдысты ӕртӕ километры. Дыууын фӕндзӕм азы та уыцы программӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой Нарӕй фалӕмӕ цы хъӕутӕ и, уыдон сты Цемсат, Часем, Сахсат, Тъӕбӕгъӕу, уыдонмӕ дӕр уагъд ӕрцыди 6 километры ӕрдӕг. Уыцы программӕмӕ гӕсгӕ дыууын ӕхсӕзӕм азы та уыдзӕни газуагъд Нармы ӕмӕ Сымийы коммӕ. Сымийы коммӕ 2 километры, Нармӕ 6 километры ӕрдӕг. Нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ, Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ мин фыццӕгӕм азӕй кусы ӕрдзон газ ӕппӕт хӕдзӕрттӕм бауадзыны программӕ догазификацимӕ гӕсгӕ афтӕ хуыйны. Ома хӕтӕлтӕ лӕвар хаст цӕудзысты, зӕгъӕм, хъӕуы ис газ, фӕлӕ хицӕн хӕдзӕрттӕм ӕй нӕ бауагътой. Уӕд ӕй хъуамӕ уыцы хӕдзӕрттӕм лӕвар бауадзат. Афтӕ уайы? Федералон программӕмӕ гӕсгӕ исын гӕххӕттытӕ, кӕцы гӕххӕттимӕ хӕдзары хицау ӕрбацӕуы, йӕ курдиат ныффыссы, мах ын йӕ курдиат фенӕм, кӕд гӕххӕттӕ иууылдӕр хорз пъланыл вӕййынц, уӕд арвитӕм проектировщик, проект ын кӕнынц. Мӕ раздӕр уыди, ӕмӕ уыцы газы хӕтӕлтӕ хъуамӕ хӕдзары хицау йӕхӕдӕг кодтаид, бафыстаид ӕмӕ йӕхи фӕрӕзтӕй. Ӕртӕккӕ та федералон программӕмӕ гӕсгӕ 100 метры у, 200 метры у вӕййы ӕмӕ дзы 800 метры дӕр ис, фылдӕртӕ дӕр дзы вӕййынц. Уыцы хӕдзӕрттӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары хицауӕн йӕ бон газ бауадзын нӕ уыди. Фӕлӕ ӕртӕккӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ дзы ис рӕстӕг, ӕмӕ йӕ курдиат куы рбадӕтты, уӕд ын ӕй бӕлвырд ӕркӕсӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын газ бауадзӕм йӕ хайадмӕ. Ӕрзагътай, гӕххӕттытӕ нывыл куы вӕййынц, уӕд уымӕ цы хауы, цӕмӕй нывыл уой? Уымӕ хауы зӕххы хай ӕмӕ хӕдзар хъуамӕ уой оформлятгонд. Ӕппынӕдзух дзы кӕд цӕрыс, уӕд? Кӕд цӕрыс, о, через кадастровую палату афтӕ зӕгъдзынӕн, хъуамӕ уой оформлятгонд. Ме зӕгъӕм, ӕз цӕрын ӕмӕ фыстӕн ам Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ мын ис хохы Хохаг хъӕуы гыццыл хӕдзар, уӕд хауын уыцы программӕ? Хау, хаус, хаут. Ага. Ӕвӕццӕгӕн ӕй уӕд хуымӕтӕджы дӕр не схуыдтой адӕмон, ома народный программӕ. Адӕмон, Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕтӕ газ федтой ацы программӕмӕ гӕсгӕ, ӕндӕр бирӕтӕн хӕхбӕстӕй газ бауадзын уый тынг зын фарста у. Уӕвгӕ йӕхӕдӕг дӕр зын хъуыддаг у. Газ хӕхты уылты уадзын уый тынг зын хъуыддаг у. Ма дис фӕкӕнын, мӕнӕ Хуссар Ирыстонмӕ газ куы уагътой, куыд сын бантыстис утӕппӕт къӕдзӕхты сӕртӕ ахизын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр ӕй зоны, ацы аз зымӕг куыд уазал уыди, уый, ӕмӕ зӕхх ныссалди тынг. Хуырбын зӕхх у хӕхбӕсты, ӕмӕ нӕ рӕстӕг бахъыгдардта, ӕмӕ адӕмӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмбаргӕйӕ ӕрбадзурынц, мӕ гӕххӕтт радтон, зӕгъгӕ, кӕд мын скӕндзыстут. Ӕмӕ сын бамбарын кодтам, уалдзӕг куы рцӕуа, йӕ бартӕ куы райса йӕхимӕ, Уалдзӕг, гъеуӕд кӕй байдайыстӕм кусын, уый тыххӕй мӕ у зӕхх салд ӕмӕ йыл техникӕ нӕ тых кӕны. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хылдӕр нӕм фӕкӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ нӕ ӕмбарынц, мӕ фӕзӕгъынц, хорз, уыцы гыццыл рӕстӕгмӕ фӕлӕудзыстӕм. Мӕ сын ӕз бузныг зӕгъын, кӕй нӕ ӕмбарынц, уый тыххӕй. Чи зоны, загътай, фӕлӕ вот тут ма ногӕй бафӕрсон, 2030 азмӕ цӕудзӕнис мӕнӕ программӕ арӕзт, нӕ? Ӕмӕ куыд нысан кӕнут, цал хъӕуы, цал хӕдзары хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа йӕ кӕронмӕ? Йе ӕртӕккӕ ног программӕ кӕй бакодтой 2030 азмӕты, Алагиры районы дзы ис Мамысоны хъӕутӕ фыццагдӕр, кӕцыты уже газы хӕтӕлтӕ конд сты ӕмӕ хомс хӕдзӕртты йӕ уыдон уал кӕндзыстӕм. Иннӕ та мӕнӕ 2006 азӕй байдайдзысты ацы аз Садонӕй Мацутӕмӕты газы хӕтӕлтӕ кӕнын. Ӕмӕ махырдыгӕй фарсы хъӕутӕй Садон, Галон, Куырӕйттӕ, бинаг зыд, уӕллаг зыд, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй кӕндзыстӕм газхӕтӕлтӕ. Ер уже уӕллаг зыдӕй ныххиздзӕни Ирӕфы районмӕ. Уӕллаг коммӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уӕллаг коммӕ. Уым нӕма ис ӕртӕккӕ. Уым нӕма ис. Ер ахиздзӕни уӕллаг комыл Мацутӕйы онг газопровод. Бамбӕрстам. Ис ма дӕм фарстатӕ? Чи зоны, ӕмӕ уӕм ис ахӕм лыггӕнинаг фарстатӕ, кӕцыты дӕ фӕнды, цӕмӕй абон хъуыстгонд ӕрцӕуой? Раст уын куы зӕгъон, уӕд ӕрдӕбонӕй загътон, ӕрмӕстдӕр зӕгъӕм, исты хъуаг стӕм, не стӕм, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр адӕм нӕ куыд ӕмбарой, курдиӕттӕ бирӕ сты, адӕмы фӕрӕзтӕ та уыйбӕрц не сты нӕ куыстуаты, цӕмӕй се ппӕтӕн дӕр уыцы иу бон газ скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ иуӕй курын, ӕмӕ иу гыццыл куы фӕкъуылымпы вӕййӕм, уӕд нӕхи ӕгъдауӕй нӕ къуылымпы кӕнӕм, фӕлӕ къуылымпы кӕнӕм, кӕм нӕ ӕрдзӕй, ӕрдзӕй кӕм техникӕ дӕр сӕттын зоны, уӕдӕ адӕм дӕр хӕхбӕсты куы арвидӕм бригадӕ, уӕд рынчын дӕр кӕнынц. Тынг тӕссаг куыст у ацафон уӕлдайдӕр, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Мамысонмӕ куы арвитӕм нӕ бригадӕтӕ, уӕд сӕм зӕрдӕхсайы, уый тыххӕй мӕ буронӕй зӕрӕмӕуджы онг къӕсӕрӕй иудӕр зӕйуӕттӕ мӕ Хуыцау бахизӕд, искӕй бинонты дарӕджы зӕй куы рцахса, уӕд мӕ зӕрдӕ фехсайы. Ӕрдӕбон ма мах федтам видеойы мӕнӕ ӕнусон арт зӕгъӕм судзы ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр сыгъдӕг кӕнут. Ома уӕ хъуыддагмӕ, уӕ куыстмӕ уый дӕр хауы, цӕмӕй сыгъдӕг кӕнӕм техникон куыст кӕнӕм. Алы къуыри дӕр сыл зилынц ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кӕнынц. Фӕлӕ хъыгагӕн, нӕ йӕ зонын, чи у, куыд у, хъыгагӕн дзы вӕййы мӕнӕ пластик ботълатӕ кӕй хонынц, уыдон цӕмӕ хъӕуынц, сӕ дзы кусынц, уыдон абон дӕр ӕй нӕ зонын, фӕрсгӕ дӕр кӕнын, фӕлӕ хъыгагӕн, мусорӕй сӕ дзаг кӕнынц. Ӕрдӕбон гӕсгӕ уыцы мӕнӕ брон ныртӕккӕ нӕ республикӕйы кӕд сыгъдӕггонд цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр мӕ гӕсгӕ уыцы фарста цыма ахсджиаг у уыцы бырӕттимӕ фарста. Кӕд сӕ дымгӕ хӕссы? Арты цӕстмӕ бахӕссынмӕ йӕ уым ныппар. Уыйонгӕй кӕдӕм бахастай, дарддӕр сымбӕлын кӕдӕм ӕмбӕлы. Уӕлдайдӕр та уыцы арт, цытджын арт у, ӕнусон арт, фыдӕлты Лада бирӕтӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ уромынц уӕддӕр. О, Ирбег Замада хорзӕхӕй мах аныхас кодтам хохаг хъӕуты тыххӕй нӕ. Быдыры хъӕутӕ ӕртӕккӕ иууылдӕр сты газӕй ифтонг сты. Иууылдӕр быдыры хъӕутӕ сты ифтонг. Стӕй мӕнӕ дегазификаци кӕй хонынц, уый кусы быдыры хъӕуты уыцы программӕ ӕмӕ Быдыры хъӕуты ма ӕртӕккӕ ис Алагиры горӕты ӕмӕ йӕ алыварс цы хъӕутӕ, уыдон ног хӕдзар чи скодта, йе зӕронд хӕдзар чи райхӕлдта ӕмӕ ногӕй чи сарӕзта, ахӕмтӕ. Ӕндӕр хохаг хъӕутӕ фылдӕр и куыст. Ма йӕ ног хӕдзар кӕмӕ ис, уыдонӕн дӕр кусы ацы программӕ, нӕ? Кусы. Хорз, стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн. Ноджы фылдӕр бафтӕд ӕмӕ сӕйрагдӕр уӕ зӕрдӕтӕ хъарм уӕнт адӕмы арфӕтӕй. Хӕрзизӕр. Мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццӕгӕм апрелы 130 азы рацӕудзӕн поэт, прозаик, публицист, нывгӕнӕг, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къоста йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕдӕй нырмӕ. Йе сфӕлдыстад ын зонынц ӕмӕ уарзынц куыд Ирыстоны, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Йӕ рӕстӕджы Къоста ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ историмӕ бахаста ахӕм ӕвӕрӕн ӕмӕ ма абон дӕр фӕндагамонӕг у. Фӕлӕ хатгай адӕймаджы цард йӕхи куыд фӕфӕнды, афтӕ нӕ рауайы. Раст ахӕм уавӕры уыдис Къоста дӕр. Йӕ номӕн аргъгӕнгӕйӕ ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад» рахаста уынаффӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл дугъ саразыны тыххӕй. Хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд «Аланты ныхас» ӕмӕ Хетӕгкаты мыггаг. Разӕгъгӕ дугъ уадзыны ӕгъдау ныры дуджы стӕм хъуыддаг у. Уыимӕ ма цымыдисагдӕр цы хуызы цӕудзӕн, кӕцы ран, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн мадзалы амидингӕнӕг ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад-ы» сӕрдар Туаты Алан. Дӕ изӕр хорз, Алан. Изӕр хорзӕх. Фыдӕлтӕй баззадис нӕ дугъ уадзыны хъуыддаг. Уый хуымӕтӕджы нӕу ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй 102 азы рацӕудзӕнис ӕмӕ фыццаг хатт Къостайы номыл уадзынц дугъ. Мыггагы бафарстам фыццаг хатт. Бар дӕр мыггагӕй райстам, афтид райстам нӕ, фӕлӕ йӕ иумӕйагыл бацархайын нӕ зӕрди ӕмӕ афтид аланты ныхасмӕ Хетӕгкаты мыггаг нӕ, фӕлӕ арӕзт ӕрцыди тымбыл фынг йӕ фарстайыл ӕмӕ дзы культурӕйы министрад дӕр уыди, ахуырады министрад, уӕдӕ дзы Миннацӕй дӕр минӕвар уыдис ӕмӕ ма нӕуи ӕхсӕнадон змӕлдты къордтӕй минӕвӕрттӕ ӕрныхас кодтам. Оргкомитет кӕй хонӕм, ома къорд дӕр равзӕрстам. Ма дзы ис хистӕр фӕлтӕр, алы ӕхсӕнадон змӕлдӕй дӕр дзы ис адӕймаг ома. Алана Магер уал азы рацыдис нӕ 102 азы куыдӕй загътам, афтӕмӕй мын нырма хер райдыдтой хосы хабары кой кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый дӕр дзӕгъӕлы нӕу. Ацы азмӕ цӕмӕ рцыдис ацы хъуыддаг, раздӕр ничи ахъуыды кодта? Куыдӕй райгуырди ацы хъуыды цалдӕр азы ӕмӕ не хсӕнадон змӕлды архайджытӕй иу Фӕрниаты Эльбрусмӕ гуырӕнбон уыдис, уӕд Къостайы гуырӕнбоны бон ӕмӕ йӕ уӕддӕр гуырӕнбон удгӕстимӕ баст у, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, Хуыцаухӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йын балӕггад кӕн, уӕд цымӕ куыд уаид, зӕгъгӕ, ме ацы азмӕ снысан кодта, уымӕн ӕмӕ йӕ 102-ӕм аз мӕнӕ уый тыххӕй, ома цалдӕр азы йыл цӕуы хъуыдыйыл, фӕлӕ мӕнӕ мӕй размӕ сног кодтам, ома ацы азмӕ хаст ӕрцыди. Уӕвгӕ мын хуымӕтӕг адӕмы хсӕн бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг куы нал вӕййы ацы дунейыл, уӕд та мын гуырӕнбонтӕ нал и, зӕгъгӕ, ӕмӕ фылдӕр се ргом ӕргом зӕгъгӕ, раст ныхас нӕу, чи зоны, архайынц номарӕн мадзӕлттӕ аразын. Мӕ уый ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ у, фӕлӕ мӕнӕ уырыссагау светский хабӕрттӕ кӕй хонынц, уыдонимӕ та хабар ӕндӕр у, уымӕн ӕмӕ мӕрдтӕн дӕр юбилейтӕ ис, кӕнынц мысӕн бон дӕр. Зындгонд адӕмы кӕй зонӕм? Зындгонд адӕм ном хъуамӕ ӕгъдау ма ива, мӕ хъуыды у уый. Фӕлӕ афтӕ цӕуы, фӕлӕ ма ноджы куыд ӕмбӕлы ӕгъдауыл, афтӕ йын куы балӕггад кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ дзы нӕ сӕр бӕрзонд хӕссӕм. Йӕ абоны бон дӕр йӕ ныхӕстӕ сты тынг актуалон, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Мӕ фарста, чи уадздзӕни йӕ бӕхы дугъы, зӕгъгӕ, мӕ уый хъуамӕ мах равзарӕм, чи ауадздзӕни, уыдон. Дугъ саразыны хъуыддаг ӕнцон нӕу. Куыд цӕттӕ кодтат уӕхи, ныридӕгӕн дӕр ма куыд цӕттӕ кӕнут, уымӕн ӕмӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнай, дугъ саразыныл, чи зоны, ӕмӕ дзырдтӕй хуымӕтӕг у, ӕнцон ӕмбарӕн у, фӕлӕ хъуыддаджы мидӕг та? Хъыгагӕн, мӕнӕ раздӕр бӕхджын куыд уыдысты ирон адӕм, бӕхтӕ куыд дардтой, ӕртӕккӕ гыццыл къуылымпыдзинад цӕуы хъуыддагӕн. Мӕ бацагуырдтам, кӕмӕй дугъон бӕхтӕ ӕртӕккӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕсидын хъӕудзӕни, дугъон бӕхтӕ чи дары, уыдон кӕй фӕнды, уыцы дугъы архайын, уыдон Хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн фӕсидай адӕммӕ, мах та нӕ режиссертӕй ракурӕм, цӕмӕй экрантӕм рахӕссой телефоны номыр, кӕдӕм дзурын хъӕудзӕнис, уый нӕ? Уый та нӕ галуанмӕ, Иудзинады галуанмӕ Марковайы уынджы дыууын стӕм хӕдзары Иудзинады конференц-зал Табуафси кӕй фӕнды, уый ӕрбацӕуӕд. Марковайы уынджы дыууын Дыууын стӕм хӕдзар. Иудзинады конференц-зал. Уый ӕфсӕнвӕндаджы вокзалмӕ хӕстӕг ран Йӕ дӕлейы. Йӕ дӕлейы. Кӕнӕ та телефоны номырмӕ Амран, гостиница Амран. Ома, Кӕнӕ та телефоны номырмӕ ӕрбадзурын. О, кӕнӕ та ӕрбадзурӕнт, дыууон бӕх кӕмӕй табуафси. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыддӕриддӕр кодтой, афтӕ архайӕм, цӕмӕй йӕ афтӕ ахицӕн кӕнӕм. Уыдзӕнис ипподромы дӕлӕ Беслӕны ипподромы. Уым дӕр гыццыл бацӕттӕ кӕнын хъӕудзӕнис. Мӕнӕ гыццыл Уӕвгӕ фӕзуат цӕттӕ у ӕви? Акусын ыл хъӕуы, уымӕн ӕмӕ Уалдзӕджы куы нӕ рахъарма, уӕд дугъ ауадзын фадат нӕ уыдзӕни, зӕхх фӕлмӕн у, ӕрбӕхтӕ куы цӕудзысты, уымӕ гӕсгӕ. Ис дзы йӕхи фӕзилӕнтӕ. Мӕ рӕсӕг махмӕ дӕр бӕхджын нӕй, бӕхдарӕг нӕм нӕй ӕмӕ чи дары, чи архайы, Уыдон ӕрбамбырд кодтам ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон кӕсдзысты хабӕрттӕм. Ныронг цал адӕймаджы бадзырдтой уӕм, стӕй бахатыр кӕнай, ныронг цал адӕймаджы уӕм бадзырдтой, стӕй чи рамбула, уымӕн йӕ фӕтк, йӕ хъуыддаг дарддӕр. Нырма уал номхыгъды цыппар адӕймаджы. Нӕ, уый нӕ зӕрди дӕс кой къайджынӕй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕлахиздзау дарддӕр. Уӕлахиздзау чи у, уымӕн раздӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕй номыл цыди дугъ, уый дзаумӕттӕ лӕвар кодтой, фӕлӕ ӕртӕккӕ уыдон дӕр адӕмон сты йӕ музейы ӕвӕрд ӕмӕ Мыггаг бауынаффӕ кодтой ӕмӕ сӕхи номӕй ӕрбӕхджынӕн цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, мӕнӕ иу фӕлыст бӕхӕн, зӕгъгӕ, уыдон ӕрцӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ уый уыдзӕнис лӕвар. Лӕвар. Цуро. Гермамы сфӕндыди зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕ раздӕр-иу ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд арӕзт уыдис Эросы дугъ саразыны хъуыддаг. Чи зоны ма уыдзӕн гӕнӕн, цӕмӕй мӕнӕ раздӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд уыдис, афтӕ рел ахъуыды кодтон, цымӕ куыд ис скӕнӕн, зӕгъгӕ, чи зоны ма чидӕртӕ цухъат уыдзысты. Ома гыццыл дзы ахӕм мӕнӕ йӕ фӕлыст ын фӕив, ома мадзалӕн. Гӕнӕн уыдзӕнис гӕсгӕ бӕхджынты ссарын сӕ бон куы нӕ уа, уӕд Ома гыццыл дзы исты бӕрӕгбон дӕр нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ цыдӕр атрибуттӕ мӕнӕ нӕ раздӕры хабӕрттӕй райс. Ома сӕ лӕвӕртты кой кӕныс ӕви сӕ уӕлӕдарӕс? Сӕ уӕлӕдарӕс, чи зоны ма дзы кӕцыдӕр адӕм лӕудзысты. Йӕ рӕсӕг уый мӕнӕ театральный представлени кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ у Сукъаты. Фӕлӕ абоны бонӕй кӕсӕм мах уыцы ӕгъдауӕй, ӕмӕ йын йӕ мидис нӕ халӕм. Ӕндӕр аив уыдзысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ер чи архайа, уыдонӕн дӕр зӕрдылдарӕн уыдзӕни, мӕнӕ Къостайы номыл ахӕм архайды архайдтам, зӕгъгӕ, нымӕтмӕ дзӕбӕх, дзӕбӕх нымӕтмӕ дзӕбӕх худ. Алан, мӕмӕ гӕсгӕ Ирыстон нӕй ахӕм адӕймаг Къостайы сфӕлдыстадӕй дыууӕ рӕнхъы уӕддӕр хъуамӕ чи зона, дӕуӕн дӕ уарзондӕр рӕнхътӕ кӕцытӕ сты? Мӕнӕ цӕуыл архайӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдауыл цыдӕриддӕр мӕ зӕрдӕмӕ дзы ницы, куыдӕй зӕгъон, Мӕнӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы, уый зӕгъын раст нӕу. Йӕ хорзӕх Къостайӕн уый мидӕги ӕмӕ цы уыдта йӕ алыварс, йӕ уый аивӕй дзырдывӕрдта. Ӕмӕ дзы мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ кӕцыдӕртӕ уӕлдай цӕуы, нӕ, кӕцыдӕр ныхӕстӕ кӕуын кӕнынц, кӕцыдӕр ныхӕстӕ разӕнгард кӕнынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ генийы нысан дӕр уый мидӕги. Стӕй хуымӕтӕг фыссӕг нӕ уыди, йӕ ныхӕстӕ бирӕ ирон философийы бындур дӕр сывӕрӕн ис. Мӕ мын сӕ ма взарын кӕд дӕ хорзӕхӕй. Федтай, дарддӕр ма цы зӕгъӕм нӕ, Аида, фӕлӕ нӕм ис ӕрфарст, уым нӕ уацхӕссӕг Бокоты Карина бафарста нӕ горӕты цӕрджыты, ӕмӕ уыдон радзырдтой Къостайы сфӕлдыстадӕй сӕ зӕрдыл цы дарынц, уыцы рӕнхъытӕй цалдӕргай. Дӕ бон хорз, зӕгъ-ма мын, дух уадзыны ӕгъдау сӕ мидӕг ис, уый зоныс? Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зонын. Раздӕр заманы-иу исти ка марди, уӕд-иу ын ахӕм ӕгъдау кодтой, ӕмӕ йын-иу кодтой ерыстӕ. Ӕмӕ йын афтӕ кад кодтой, чи амарди, уымӕн. Ахӕм ӕгъдау нӕ фехъуыстон. Ну, дугъ уадзын афтӕ барынмӕ тӕхгӕ куы фӕкӕнцӕ. Мӕ искуы фехъуыстай ахӕм ӕгъдауы тыххӕй, нӕуи? Наа, раст никуы. Кӕрӕдзимӕ соревноваться кодтой. Ачи рӕстӕг уӕхӕн неке фӕккӕнуй. Ма раздӕр дзамани ба сӕ лӕгдзийнадӕ ӕвдистонцӕ, лӕг ку рамӕлидӕ, уӕд ерис кодтонцӕ сӕ медастӕ. Ӕмӕ фехъуыстон. Нӕлгоймаг-иу ка мардис, уӕд-иу ын ерыстӕ скодтой, цӕмӕй-иу ын йӕ ном ӕрхъуыды кӕной. Мӕнӕн дӕр мӕ хъуыдытӕ раст дугъон бӕхыл цыма бадынц, уыйау размӕ тындзынц. Ӕрфарст ӕмдзӕвгӕты тыххӕй фӕстӕдӕр уыдзӕнис, фӕлӕ ацы ӕрфарст та баст уыдис, цыма хъуыды ма кӕнынц нӕ цӕрджытӕ дугъон дугъ уадзыны хъуыддаг. Мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ уыцы скъуыддзагмӕ гӕсгӕ майрӕмбоны нӕм фондз сахатыл ӕгъдауы фарстатыл ӕмбырд вӕййы ныхас. Ныхас нӕм вӕййы. Ӕмӕ кӕд цымыдисаг искӕмӕн у, уӕд табуафси ӕрбацӕут ӕмӕ райхалдзыстӕм иумӕ уыцы фарстатӕ. Ома дугъ уадзыны ӕгъдау цӕй Дугъ уадзын уа цыфӕнды ӕгъдауы фарста дӕр, мӕнӕ иумӕйагӕй райхалӕм, цӕмӕй ӕмбӕрстгонд ӕрцӕуа, кӕстӕр у, хистӕр у, мӕнӕ хистӕр кары адӕймаг дӕр уыди, чи нӕ зоны, ахӕммӕ. Табуафси. Уый мӕнӕ сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ зӕгъын. Стӕй уӕлдай, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдайдӕр ма кӕстӕр фӕлтӕр куы рбацӕуиккой, бынтон хорз уаид, нӕ фӕлӕ. О, хонӕм. Майрӕмбоны фондз сахатыл ӕмбырд кӕнын байдайӕм, ӕмӕ куыд кӕмӕн йӕ бон уый афтӕ. Алан, мах демӕ рагагъоммӕ ныхас кодтам ӕмӕ загътай, хъуыддаг канд дугъ уадзыныл нӕ фӕуыдзӕнис, фӕлӕ ма хъуамӕ бабӕрӕг кӕнат, Къоста ныгӕд кӕцы ран ис, уыцы ингӕн. Дугъ уадзыны ӕгъдау ӕрмӕст дугъ ауадзыны ныл-иу нӕ банцади, чи-иу рамбылдта, иу бынӕттӕй алӕм рахаста бӕхджынӕй. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц алӕм цы у, уый. Дыккаг чи рбацыди, уый та-иу райста сау тырыса ӕмӕ-иу уӕлмӕрдтӕм ссыдысты. Йӕ уыцы алӕм уигъгӕйӕ сывӕллӕттӕ конд-иу уыди адджинӕгтӕй ӕмӕ-иу уигъгӕ ссыди ӕмӕ уӕлмӕрдты-иу ӕй ныссагътой тырыса дӕр ӕмӕ дзы-иу уыцы мысӕн бон уӕлмӕрдтӕм цы сылгоймӕгтӕ ссыди, уыдон ма-иу цы баззади, уыдон адих кодтой ӕмӕ-иу сывӕллӕтты рӕвдаугӕ рацыдысты, ома байуӕрстой-иу уыцы адджинӕгтӕ йӕ номыл. Ома ныртӕккӕ дӕр сылгоймӕгтӕ ссӕудзысты уыцы алӕм? Ӕртӕккӕ дӕр алӕм кӕндзысты сылгоймӕгтӕ. Ермӕнӕн майрӕмбоны цы адӕм ӕрбацӕуы ӕгъдауы фарстатыл, уыдонӕй сӕхимӕ райстой, мах ӕй скӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, мӕ йыл архайдзысты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дон дӕр ссӕудзысты, уӕдӕ сӕ се гъдау кӕронмӕ хъуамӕ Уый дӕр уыцы бон уыдзӕнис, нӕ? Уыцы нӕ кӕнгӕ цалдӕр романсон кӕнӕн нӕу, мӕ гӕнӕн и цалдӕр изӕры йыл бахардз кӕндзысты. Хӕсгӕйӕ ома уыцы бон? Хӕсгӕ хӕсгӕ кӕндзысты мӕнӕ цы бӕхджын рамбула, ӕви схӕсдзӕн уыцы бон. Иу боны хабӕрттӕ сты, стӕй мысӕн бон у, мӕ йӕ номыл уыдзӕнис ну, туг дӕр суадздзысты, ӕвӕццӕгӕн, раст ныхас нӕу, фӕлӕ дзы ӕргӕвст дӕр уыдзӕни, мӕ дзы рухсаг кӕм зӕгъой, мӕ чи зӕгъа, уыдон дӕр уыдзысты, ома мысӕн хистӕн конд ӕрцӕудзӕн. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, рухсаг у, рухсаг дзырдтут. Мадам Къоста афтӕ загъта, иу хъуыддаджы фӕрӕдыдис, уый фӕстӕ ферох уыдзӕн мӕ ном, нӕ ферох йӕ ном. Ну, фыдӕнхъӕлӕй фӕкодтам мӕ Хуыцауӕн. Йӕхӕдӕг уыдис афтӕ, афтӕ йӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн аккаг аргъ не скодта. Ахӕм дуджы лӕг уыди мӕ уӕдӕ куыд кӕна. Бузныг. Кӕнӕм ӕрбацӕут, кӕд ма исты зӕгъын фӕндуд дӕ хорзӕхӕй? Сымахӕн дӕр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат. Бӕргӕ нӕ хистӕртӕ дӕр абон мемӕ куы уыдаиккой, гыццыл се нӕниздзинадӕй фӕкъуылымпы сты, ӕндӕр хиамыдаиккой. Ома мыггаджы минӕвар ма Мыггаджы минӕвар о Мурат ӕмӕ Аланты ныхасӕй та Зӕгъойты Вячеслав. Цӕй, нырма ис рӕстӕг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма алцыдӕр уӕ къухы бафтдзӕнис. Хуыцауӕн табу, зӕрдӕ дарӕм. Бузныг, стыр бузныг. Дзӕбӕх ут. Ныр та ӕрцыдис рӕстӕг рекламӕйӕн. Рӕстӕджы фат размӕ згъоры, мах дӕр ӕрбахӕццӕ стӕм нӕ равдысты ӕртыккаг хаймӕ, фӕлӕ та здӕхӕм Къостайы сфӕлдыстадмӕ. Йе мдзӕвгӕтӕ хъазты ис иу ахӕм арф хъуыды. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз, зӕгъгӕ, абон дӕр у актуалон. Ис ахӕм адӕм, Къостайы фӕдон кӕмӕй фӕзӕгъынц, йе сфӕлдыстадимӕ авдӕнӕй зонгӕ чи у ӕмӕ абон дӕр Къостайы тырыса кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг, поэт ӕмӕ ма не мкусӕг дӕр. Бирӕтӕ йӕ зонынц, фӕлӕ Годжысаты Георгий фӕлварӕны хуызы адарддӕр кодта Къостайы поэмӕ «Фатимӕ». Уый дӕр та Иры номдзыд хъӕбулӕн стыр кад кӕй кӕны, уый тыххӕй. Уӕдӕ цы бынат ахсы Къостайы сфӕлдыстад Годжысаты Георгийы зӕрдӕйы, уымӕй райдайӕм нӕ ныхас дӕр ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Георги. Изӕр хорз, Георги. Кӕй изӕры хорзӕх уӕд Георги, мах ма нӕ загътам, хуымӕтӕгӕй загътам поэт. Ома хъуыстгонд адӕймаг цыбырӕй йӕ фӕдзурынц. Фӕлӕ ды дӕ бирӕ конкурсты ӕмӕ сфӕлдыстадон куыстыты лауреат сты уыдон. Се ппӕт нӕ нымайыстӕм, ахсджиагдӕр дӕумӕ гӕсгӕ цы сты? Ӕппӕтдунеон преми «Мах дуг»-ы лауреат, стӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕппӕтдунеон конкурсы уӕлахиздзау. Иттӕг хорз. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ Къоста дӕ зӕрдӕйы ахсы арф бынат, афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм зынгонд поэзи, поэмӕ Фатимӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ бавнӕлдтаис. Къоста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаджы, алы ирон адӕймаджы, ӕмӕ стӕй канд ирон адӕймаджы зӕрдӕйы нӕ, фӕлӕ бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ ахсы тынг стыр бынат. Ермӕ зӕгъын фӕнды иу хабар. Кӕд ныры онг Къостайы зыдтон куыд поэт, куыд драматург, куыд фыссӕг, куыд нывгӕнӕг, уӕд хӕрзӕрӕджы мӕ къухмӕ ӕрбахаудта иу чиныг. Уыцы чиныг уагъд ӕрцыд 40 азты. Ӕмӕ уыди Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл ӕмбырдгонд зарӕгтӕ, зарджытӕ. Ер дзы цалдӕр ӕмдзӕвгӕмӕ, цалдӕр зарӕгмӕ фӕкомкоммӕ дӕн ӕмӕ зарӕджы сӕрмӕ музыкӕйы авторӕй фыст уыди йӕхӕдӕг Къоста. Уый дӕр та ног диссаг. Тынг диссаг мӕм фӕкаст ӕмӕ цыдӕр иртасӕн куыст мӕ къух куыд амыдта, афтӕ райдыдтон кӕнын ӕмӕ цӕгдӕр афтӕ рауад. Къоста, дам, иуӕй-иу ӕмдзӕвгӕтӕ йӕхицӕн зарӕджы хуызы зарыди. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы зарджытӕ чидӕртӕ фехъуыстой ӕмӕ дзыхӕй-дзыхмӕ адӕм мадздысты. Ӕмӕ сыл кӕд ныры онг сбадти адӕмон музыкӕйы ном, уӕддӕр ӕй ныр мах зонӕм. Нӕ гыццыл Ирыстоны ма кӕй уыдис Хетӕгкаты Къоста композитор дӕр. Иры бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕм кӕсы телевизормӕ кӕстӕй, уыдон зӕгъдзысты, ома диссаг куыннӕ у, кӕд бавнӕлдтай Фатимӕмӕ, уӕд уыйадыл ма йӕ дарддӕр хӕццӕ кӕны, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕд ахӕм фарста къӕйныхмӕ ма рауайы, фӕлӕ уӕддӕр, ома хъуыди ис дарддӕр фыссын, ома дын ӕй цӕй тыххӕй зын, цы апсы ӕвӕрыс, цӕй тыххӕй йӕ кӕныс, ӕвӕццӕгӕн дӕм цыдӕр, дӕ зӕрдӕйы дӕм цыдӕр хъуыды фӕзынд дӕ сӕр, ома мӕ дӕ бафӕндыдис, уадз ӕмӕ йын уа, уадз ӕмӕ йӕ адарддӕр кӕнон, цыдӕр зӕгъын мӕ фӕнды. Ӕппӕты фыццаг хъуыддаг куыд уыди, уый мын цыбыр ныхӕстӕй радзурон. Мюзикл Фатимӕйыл куы куыстам, уӕд ме мзӕрдион хӕлӕрттимӕ, ӕмбӕлттимӕ, цӕмӕй нӕ сурӕттӕ хуыздӕр саразӕм, уый тыххӕй снысан кодтам нӕхицӕн иу хабар. Поэмӕйы текстыл тынг лыстӕг ӕмӕ лӕмбынӕг бакусӕм, зӕгъгӕ. Цас лӕмбынӕгдӕр куыстам, уыйбӕрц нын дзы уыйбӕрц сусӕгдзинӕдтӕ байгом ис ӕмӕ диссаг. Фӕлӕ ма диссаг уый уыди, ӕмӕ цас фылдӕр фарстатӕн дзуӕппытӕ ардтам тексты, уыйбӕрц ма нӕм фылдӕр фарстатӕ дӕр зынди. Ӕвӕццӕгӕн, Фатимӕйы канд мах уыцы фарстатӕ канд махмӕ нӕ фӕзындысты, фӕлӕ алкӕмӕ дӕр иу фӕзынди уыцы фарстатӕ, цы фӕци Фатимӕ дарддӕр, цы фӕци Джамбулат дарддӕр, цы йӕ царды фӕндаг куыд рауади уыцы гыццыл сабийӕн, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иу изӕр бадгӕйӕ, уыцы хъуыддӕгтыл хъуыдыгӕнгӕйӕ мӕхицӕн загътон, ала-ма бафӕлварон, цӕуыннӕ? Кӕд дзы исты рауаид, зӕгъгӕ. Георги, ма ды фыссыс хъӕуы йӕ цыма дарддӕр цы фӕци? Ма ды фыссыс ирон ӕвзагыл, Фатимӕ уырыссаг ӕвзагыл. Уырыссаг ӕвзагыл ныффыстай де мдзӕвгӕ? Поэмӕ дарддӕр. Поэмӕ фыссын уырыссаг ӕвзагыл. Уый та ма уӕлдай зындӕр скодтон мӕхицӕн. Уый тыххӕй мӕ Къоста дӕр йӕ поэмӕ Фатимӕ ныффыста уырыссаг ӕвзагыл. Ӕз дӕр ӕй дарддӕр. хӕццӕ кӕнын уырыссаг ӕвзагыл. Цӕй уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕй хатыр ракурӕм ӕмӕ иу гыццыл уырыссаг ӕвзагмӕ рахизӕм, цӕмӕй фехъусӕм, цымӕ цы ныффыста Георги поэмӕ Къостамӕ гӕсгӕ, Ну, Фатимӕмӕ гӕсгӕ. Иууылдӕр поэмӕ нӕ кӕсдзынӕн, фӕлӕ уын йӕ разныхас кӕд бар дӕттут, уӕд уын ӕй бакӕсдзынӕн. Табуафси. Стараясь жить всегда достойно, не раз я получал наказ. Жизнь наша слишком неспокойна, суров и грозен наш Кавказ. И у костра, когда темнело, и небо синевой текло, Овладевали мной умело рассказы старого Бицко. Я все запомнил до едино, но лишь один мне вновь и вновь Все держит душу, как трясина, и заставляет стынуть кровь. Прости мне слабость, мой читатель, коль не сумею передать предание. Я не писатель и не поэт, но и молчать я не могу, покуда льется течение века моего. Я не смогу укрыть легенду в чертогах сердца своего. Вопросов, сознаюсь, немало. Ведь все случилось неспроста, а чтоб тебе понять начало, прочти великого Коста. Стыр бузныг. Ам ахӕм пауза. Мӕнӕ спектакли театрзал зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, уӕд цыдӕр рӕстӕг, цыдӕр уысм вӕййы сабырдзинад Ирӕм дӕр афтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ дӕхицӕн та Къостаимӕ зонгӕдзинад кӕцӕй райдыдта? Сабидугӕй, ӕвӕццӕгӕн. Сабидугӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сабидугӕй мӕ мады фыд-иу мын алы изӕр дӕр кӕннод касти, кӕннод та зарыди Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ. Ӕмӕ уый тынг мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райстон ӕмӕ йӕ мӕ царды фӕндагыл тырысайау Къостайы ном хӕссын. Георги, хорз у уыцы хъуыддаг дӕр ма ӕмӕ алы хатт йӕ мӕлӕн бонмӕ уыд, йӕ мысӕн бонмӕ, йӕ райгуырӕн бонмӕ дӕр аразӕм алыхуызӕн мадзӕлттӕ. Ӕмӕ хатгай адӕймаг афтӕ хъуыды кӕны, цыма уыцы иухуызон сты. Нӕ? Ӕмӕ афтӕ ӕрбацӕуынц иу ранмӕ, радзурынц ӕмӕ та ахӕццӕ вӕййы кӕронмӕ. Ома, уыцы иу шаблон кӕй хонынц, афтӕ. Фӕлӕ ныр хорз у уый, ӕмӕ цавӕрдӕр ног тӕвагӕм кӕй уадзӕм, уыйадыл мӕ ныр дӕр дӕхӕдӕг цы куыст кӕныс, уый. Ӕмӕ уыйадыл мӕм фӕзынди ахӕм фарста, ома Георгиды хӕцы поэмӕ бамбӕрстам, дарддӕр ӕй хӕццӕ кӕныс, фӕлӕ ма, чи зоны, дӕ фӕнды ноджыдӕр исты ма ӕрхъуыды кӕнын Къостайы сфӕлдыстады кой куы кӕнӕм, уӕд герой суаид. Гер дарддӕр, афтӕ нӕ зӕгъын, дӕ дарддӕры планты тыххӕй радзур, фӕлӕ ма чи зоны, ма дзы цавӕрдӕр ивддзинад искуы бахӕссис, бафтауис. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ куыд уыдзӕнис, хъуыддӕгтӕ куыд уыдзысты, уый бӕлвырд, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау йеддӕмӕ ничи зоны. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстад, ӕвӕццӕгӕн, иу адӕймаджы цард тынг гыццыл у, цӕмӕй Къостайы сфӕлдыстад базонӕм. Къоста уыдис ӕгас дунейы адӕймаг. Йӕ зындгонд ныхас «Весь мир мой храм» уый иронау дӕр ныффыстаид, фӕлӕ уырыссагау дӕр уый тыххӕй ныффыста, цӕмӕй йӕ фылдӕр адӕм базоной. Хӕрзӕрӕджы райдыдтон гуырдзиаг поэтты кӕсын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕлмазӕй, Бестауты Георгийы тӕлмазӕй. Фӕлӕ мӕ дисы бафтыдта уый, гуырдзиаг поэттӕ дӕр цас фыстой Къостайы тыххӕй. Ӕмӕ амӕй-ай хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Ма Бестауты Георгийӕн йӕхицӕн цы хорз ӕмдзӕвгӕ ис ӕмӕ Бестауты Георги, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныффыста Къостайы мӕлӕты тыххӕй ӕппӕты зӕрдӕмӕ хъаргӕ ӕмдзӕвгӕ. Ӕппӕтӕй йӕ нӕ радзурдзӕн, фӕлӕ дзы ахӕм рӕнхъытӕй ӕхсӕв ӕнӕмӕнгдӕр хох ракӕлдзӕн, зӕгъгӕ. Къоста йӕ цардӕй ахицӕн. Ой. Цӕгдӕр. Ладана, дӕ фӕнды ӕрфарстмӕ рахизын, скъуыддзаджы куы не скодтам. О, иугӕр ӕрмӕст дӕу Къоста нӕу, Къоста у не ппӕты Къоста дӕр. Алчидӕр зоны дыууӕ рӕнхъы, цыппар рӕнхъы, фӕлӕ уӕддӕр зоны Къостайы сфӕлдыстадӕй цавӕрдӕр скъуыддзӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ байхъусӕм нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕйы руаджы. Раджы хохы цъуппӕй кастис иу ӕрра фыййау. Мигъӕнгом йӕ быны бадти урс цагъд къуымбилау. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная отечество мое. Раджы хохӕй цъуппӕй каст иу ӕрра фыййау. Мигъӕнгом йӕ быныл сбадти урс цагъд къуымбилау. Арфдӕр мӕ зӕрдӕ йӕхимӕ куы исид искӕй зинад, Дунейы хӕрзтӕй хуыздӕр мӕм куы кӕсид уарзондзинад. Иры фӕсивӕд дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластой мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Прости, если отзвук рыдания услышишь ты в песне моей, чье сердце не знает страдания, тот пусть и поет веселей. Но если б народу родному мне долг отплатить удалось, тогда б я запел по-другому. Запел бы без боли, без слез. Цӕгӕдӕр йӕ алы хъуыдыйы, йӕ алы ныхас ис арф хъуыды. Ладӕгъи ацы ӕрмӕг куы цӕттӕ кодта Каринӕ, уӕд йемӕ ныхас кодтам ӕмӕ куы рбацыдис, иу ӕрфарсты фӕстӕ уӕд мын афтӕ кӕны, хорз у, ома кӕй зонынц Къостайы сфӕлдыстад, фӕлӕ бирӕтӕ сӕ фылдӕр хай уӕддӕр къуыхцы кодтой, уымӕн ӕмӕ ницы зонӕм, ферох нӕ ис, Уый ма цы чи зоны, ӕмӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, бынтон хорз у хъуыддаг нӕу. Уӕддӕр дзы ис сӕ фылдӕр хай зонгӕ чи нӕ Къостайы Уӕддӕр федтай зонынц. Хъуыддаг ма уый мидӕг ис, ӕмӕ хъуыддаг ма уый мидӕг ис, ӕмӕ камерӕйӕ бирӕтӕ тӕрсгӕ фӕкӕнынц, ӕмӕ цы фӕзонынц, уый дӕр сӕ ферох вӕййы, уӕлдайдӕр та ӕвиппайды куы бацуай, фӕцӕуыс. Мӕн ӕмӕ хуызӕн. Ага, ды дӕр афтӕ дӕ. Ӕз дӕр афтӕ дӕн. Уӕд диссаг куыд уӕд. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыс, фӕлӕ камерӕйы тӕрсыс, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, рахизӕм та уӕд ногӕй поэмӕмӕ, Фатимӕмӕ. Искуы йӕ равдыстат, архайыс ыл куыддӕр сывӕрын спектаклы хуызы? Мӕнӕ ныр уалдзӕг ралӕууыди, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн райдайдзыстӕм архайын, цӕмӕй йӕ сывӕрӕм куыд ландшафтный спектакль, афтӕ. Нӕуи поэмӕ фыст ӕрцыди ӕртӕ хайӕ, Ӕмӕ йӕ фыццаг хай куы бацӕттӕ, уӕд уыцы рӕстӕг мын уыдис аивадон изӕр. Ӕмӕ уыцы аивадон изӕр Пагӕты Фатимӕйы хъӕппӕрисӕй йӕ фыццаг хай инсценировкӕйы хуызы ӕвдыст ӕрцыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дзы бирӕ нӕ бахауд уыцы аивадон изӕрмӕ, уый тыххӕй йӕ сарӕзтон Скиты залы, фӕндзай бынатӕй фылдӕр дзы нӕй. Фӕлӕ ӕрбахуыдтам аивадон кусджыты, ӕрбахуыдтам фысджыты, поэтты. Ӕмӕ уый бынтон рӕсугъд нӕ уыдзӕн мӕхицӕй ӕппӕлын, фӕлӕ фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ӕмӕ ӕдыппӕтӕй дӕр иуылдӕр иу дзыхӕй загътой, йӕ кӕрон нын равдисут, зӕгъгӕ. Гер кӕд афтӕ загътам, ӕппӕлыны хуызы мын ма рауайӕд, зӕгъгӕ, фыццаг Касаты Аслӕнбегимӕ ныхас кодтон ӕмӕ дзырдтам Мах дуг тыххӕй, журнал Мах дуджы тыххӕй. Мӕм афтӕ загъта, Хетӕгкаты Оксанайы кой дӕр нӕм рацыди, ӕмӕ Годжысаты Георги йе сфӕлдыстад Мах дуг-ы фӕрцы кӕй раргом кодта, уый зӕгъгӕ, уымӕ, дам, Оксанӕ, уымӕн ӕмӕ дын куыд зонын, афтӕмӕй сӕ фыстай, фӕлӕ сӕ ӕмбӕхстай. Афтӕ уыдис Хъуыддаг афтӕ уыди, мӕ сӕ нӕ фыстон. Нӕ сӕ фыстон, фӕлӕ мӕнӕ суадон куыд фемӕхс, афтӕ иу афон фемӕхстӕн. Ӕмӕ сӕ ӕппӕты фыццаг уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ федта Налдыхъуаты Зӕлинӕ. Ӕмӕ Зӕлинӕ уайтагъддӕр Оксанӕмӕ фӕдзырдта, Оксанӕ, иу лӕппу дӕм фӕцӕуы мӕ йӕм ӕркӕс, зӕгъгӕ. Иу цы дыууӕ адӕймаджы руаджы мӕ рӕнхъытӕ ӕрцыдысты мыхуыры. Уый фӕстӕ ахӕм ӕнкъарӕнты уацары бахауд ӕмӕ ма цӕмӕн ӕндӕр дзырдта. Мӕ дзы уыдис цыдӕр зӕрдӕ, мӕ цыдӕр дӕгъӕлы кой дӕр. О, уыдис дзы ахӕм ӕмдзӕвгӕ дӕр. Уыдон та куыд уыдысты, нал ӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ тынг арф хъуыдыимӕ баст уыдысты рӕнхъытӕ. Ӕз мӕ зӕрдӕйы нӕ дарын дуар, бахиз мӕ дзы сӕр. Диссаг нӕ, ӕз мӕ зӕрдӕйы нӕ дарын дуар, бахиз мӕ сӕр. А дӕгъӕл дзы нӕ уыдис, уый мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай. Дӕгъӕл дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай. Ахӕм хорз арфхъуыдыджын ӕмдзӕвгӕтӕ мӕмӕ гӕсгӕ ма фыссы Габулаты Зауырбег дӕр. Уымӕ дӕр ис уыцы тынг арф хъуыды дзы бавӕры. Цӕгдӕр фӕзӕдисы бафтын, куыд ис ссарӕн, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдытӕ дӕ сӕрмӕ цы баиу кӕнын. Ахадындзинад не хсӕн, ӕмбӕлттӕ стӕм, ӕмгӕрттӕ стӕм ӕмӕ ма ӕмсисонтӕ дӕр стӕм ӕмӕ тынг сӕрыстыр дӕн ӕз мӕ алыварс ахӕм адӕм кӕй ис, уымӕй. Уӕвгӕ ӕз банкъардтон мӕнӕ нырыккон фӕсивӕд нӕ поэзимӕ, сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, курдиатджын чи у, уыдон кӕрӕдзимӕ тынг зӕрдӕ, хорз зӕрдӕхаст сӕм ис кӕрӕдзимӕ. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс, ерӕй мӕхимӕ гӕсгӕ зӕгъон, поэмӕ куы фыстон, уӕд мӕм, уӕд мӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ фарстатӕ уыди. Кӕм ӕнӕзондзинад, зондзинӕдтӕ мӕм уыйбӕрц нӕ уыди. Ӕмӕ кӕмӕфӕнды дӕр-иу куы бадзырдтон, уӕддӕр мӕнӕн нӕ ничи загъта. Бӕззаты Эдуард, Бутаты Ритӕ, Гӕджынаты Римӕ, Гӕсойты Аннӕ, уӕдӕ Баситы Зӕлинӕйы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕртӕ и дзурӕн. Аивадон куыст чи кӕны, уый, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕджы бӕрц дӕр айрох вӕййы. Ме хӕттыты 12 сахаты фӕстӕ дӕр фӕдзырдтон Зӕлинӕмӕ. Ӕмӕ уый иунӕг хатт ныхасы хъӕдӕй дӕр никуы бамбарын кодта уый, ома мӕм цӕмӕ дзурыс уыцы афон. Рӕстӕг мын нӕй, зӕгъгӕ. Рӕстӕг мын нӕй, зӕгъгӕ. Уӕдӕ иннӕрдыгӕй та Цӕриаты Валера, кӕцы драматургийы закъӕттӕм гӕсгӕ мын кӕмдӕр цыдӕртӕ бараст кӕны. Фӕзилӕнтӕ дын амоны. О. Федтай? Цумӕ хуыздӕр ма суа райдайынты дын афтӕ куы ххуыс кӕной, уӕд. Цӕгдӕр. Бузныг дын, стыр бузныг. Нӕ равдысты кӕрон ӕрымысдӕн Къостайы ӕмдзӕвгӕ хӕрзбонӕй. Фӕцӕгӕн нӕ равдыст кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕнон, уымӕ гӕсгӕ скъуыддзаг. Гъеныр хӕрзбон, мӕ хур, нал мӕ уындзынӕ. Дардмӕ дӕ хӕццойӕ мацӕуал дом. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ, ферох кӕндзынӕ иннӕ бон мӕ ном. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы рӕнхъытӕ хицӕн адӕймаджы номыл фыст сты, фӕлӕ Къостайы ферох кӕнӕн нӕй. Йе сфӕлдыстад абон дӕр цырагъау рухс кӕны адӕмӕн. Зӕрдӕрухсӕй цӕрут нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ царды бӕллицтӕй ӕххӕст, афтӕмӕй уал хӕрзизӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.